Sebang ni em kun pensumi papa. SngewBha yehu. Papa. Ngai iti mommy. Yalla nyobat mommy. Kun. Ingin selit kun dah mengiru akhlak dan Islam pertai. Yam se papa. Kun. Nalepek manui tai kawan. Ari ni lah. Kau kasih ni ha? Hot kan? Boleh minta kipor lagi tak tray ben. Ngapun kam. Pilih you tu kiti. Mas tang sumi kun. Hai kon. Hai. Tu asyik pun pang manga. Em nilai. Wah, balik melong se. Kalong hi shym. Mangan ni ton kam sa stay. Shym sapan pong gini. Amo kun. Kum no. Tulis kun. Pilih tips ni app. Syong mi papa. Dia tips ni mo. Syong mi papa. Dia buat sekolah yang papa pi. Dah pulih kot bahaya sengo. Banyak pas ke mi papa. Dia longsor ke mi papa. Ya sengo. Dia tips ni ya sengo. Entahlah dia pesum. Nak bahas beriu. Dia tips ni mo. Pesum papa best nak bahas beriu. Best penpong manga penpong papa na. Papa. Balan. Ong best penpong manga kan. Ari kun nak bahas beriau. Ke, let pe TV flash stage pang ke. Oh, apa. Ke mi lah. Ngorai ya pi. Oh, shwa kan? So kau dah. Shym kan? Sini mo. Bye. Angka. Bye. Sir, Oi. boleh pynwan olah ke Jong I ke panri ban sumari pi ikun jong pi kakam ke jamru pim ku slashu. Hot kata, kadai mela. Nrei. Ngalak arai tang mansong tang marwai ru. Kalak biang hi. Piju perkat balasai enda ulah he undrun sumari pi kawiru ikun shynrang dari Kynthei te hot se. Hot kata ru kadai mela. Kumba ilok ilak keren yang hak por badang im. Ngan bat Laki Kular. Ka kular te pi happy ban kular henry dong ye pi perkat bah ya kalau wei jong pi simet. Kijing keren jong pi mela. Kibadai lut baroh. Nrei kumbang ngal kular. Ai kan jakat baca. Ish pi banikan mak pi te ke bajan jar shisha. Anyat nak sudah perkat bah. Apa KhuBlei kulak wan keren haying ru langsung tu. Kun. Mela, Ale. bisa shwa. Muai. Let nak anak mo. Let tips ni ngau. Hai. Mela, bisa shwa mela. Kenya shopping an sedik pat aku kapor. Sudah perkat baik ke bang keren. Mo ngelak let. Bye. Ish banikan mak pi te ke bajan jar shisha. Anyat nak sudah perkat bah. Apa KhuBlei kulak wan keren haying ru langsung tu. Andi, isin bhai pi. Bat ikun. Henry, masuhun ke mesin. Mafibat, Laki Kular.